Baru belatur ka berengkah nimang bala sida nembang kelining tu. Ba ulu Donggang Bakau. Enti orang dibantu Ke bala ngirup jalung tu. Jadi sebut nama lah. Ha? Nama lah. Ah, nama aku Tuah, Tuah anak Adong datai ari Nyalak, Nyalak Ilai. Eh, au. Jadi balik nama aku Manang. Manang. Tu siapa nama dia pai? Ha? Siapa nama nah? Aku ke Nyanung Pai Muris. Ari Nyalak Ilai ke? Kati ko? Nyanung anak Empai. Nyalung. Nyanung. Oh, Nyanung. Oh, Nyanung. Ha, ari Nyalak Ilai. Tu kaban tu. Rawing, Rawing enda jelani. Ari Betang nya. menua, Betang Layar, Betang Jelewak dia ada tu. Bini bro dia. Ah, tu, ah, tu bala raban Mambang tu. Betuai ke Mambang Kelimin. Siku orang nunggang empu. Dia baju siku tadi sapa empu nya? Kau kau. Dia ambil tu kejuk. Tinggal baju yang bertanda tu. Ya, yang kena nikah dia. Kena nikah dia. Bagi boleh tahan tenang tuan. Bagi beruntung buka dia. Bisi bebini tau injau Jadi sebut siapa nama anak ke? Siapa nama anak? Sayed. Ha? Sayed. Ah, anak siapa anak? Anak Renggai. Oh. Ditu bila nya tadi ya. Kati ku kita ditu berantu berapa iku bala berantu kita? Ah, siko aja. Kai semua ditu. Ah, semua ditu. Ah, semua di perantau. Jadi kami ke berantu tu lima pintu. Ah, siapa di perantau kita? Ke berantu tu. Ah, Berantu tu. Nama sia kami ke berantu tu. Kai orang ke di perantau. Ah, orang ke perantau. Ah, Perantau ya laki usai. Ke berantu aku nya mm, Juni anak umur menantu aku. ah, siapa lagi? Ah, siko nya aja mm, di perantau aku. Semua antu tadi tu. Semua antu tadi tu. Nya pasal semua. Au. Jadi ngi sida indai bungai tu dua iku antu enda sama. Jadi indai jelai dua jadi ngi layang siku jadi ngi tuai rumah siku ke jadi kami siku ke antu. Nya aja semua antu tadi tujuh nya. Oh. Tu kati kata tu rumah berapa iku orang perantau kita itu? Nyadi aku tu tuai rumah Melaka ari Nunggang Pakan. Nyadi kami ke merantau ba rumah ku ditu inya lima pintu. Nyadi semua antu kami tu inya tujuh, tujuh iku ke merantau kami tu. Nyadi kenang tuai antu kami tu inya bilik ani iya merantau laki iya enggau entua iya. Lalu bilik sepiak nya inya bilik jelai. Nyadi jelai tu iya merantau apai iya enggau menyadi iya. Menyadi ke menyadi nama Engguk apai ke nama Amin. Nyadi piak nya agi inya Layang. Nyadi Layang tu inya merantau indai iya. Nyadi nama indai ke diperantu iya nya Jerami anak Runggai. Nyadi da nya nyuah aku empu din nyadi aku tu merantu uhh niang apai aku ke benama Bambang anak Akin. Lalu sepiak aku nyen agi ke merantu din nya uhh Lucy tauka sida sida sebilik meh nya laki Lucy nya ke diperantu sida iya. Menantu Sayed meh nya laki Lucy nya tadi. Ari nya menantu laki nya ke benama Juni anak Uma. Aaa nyadi nya meh orang ke dep perantu kami meka ke malam tu ke ka ngadu ke sebayan udah idang udah lelang nyadi kami tu. Ngingat ke sida iya leban tu. Tu meh pengawa kami ke abis ngereja pengawa ke pengawa gawai antu pengawa ngenang sebayan baka ke malam tu. Alai nangka nya ja meh jaku aku ke. Sapa tuai antu tu? Nyadi tuai antu kami tu nya Ani. Tu Ani tu. Nyadi Ani tadi iya menantu laki iya engkau engkau anak Dian enggau bali anak Ubun Ubun. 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 Nya meh orang ke perantu Ani tu tadi ke tuai antu. Agi isi tanya. Okey terima kasih tuan rumah. Okey okey sama-sama.